Captain no second prize yaphai rinai, chini Golsrang Para Cultural Society ni President, Bromnang Subhas Chandra Reang. Bai, khakchangma tong, joto no pakholai di. Hingkhe, boni loge loge yo, tamo chung first prize, tini chung choto khato keha Golsrang Para Football Tournament Committee bai khe sungsamo. Keha chung haba chaya thongnai rao no bangma khe chung rimai ya, chung committee steh ha bai khe chung ye chung sa tui sai rilaima se. Ar khe bai ye je prize mai thongnai rao pho, mung mai ni hing ye chongnai se, chung le thonglai ye, rangkho poicha bangma khe mai mi hing ye chongnai ye, chung thongmo ni mung mai mi hing ye joto uaingsouhlai khe nai. Hing khe tamo chung tini last, tini bo final thonglaimo ni bsing yo first position no kanai, first prize laphai mani bo panda wo Golsrang Para VCFC ni captain, bono first prize yachaoh laphai mani bo panda wo tabo. Bo first prize yaphai rinai tini chini Golsrang Para Football Tournament Committee ni President, Raj Kumar ni yak dei yo. Tabo se yaphai rilai nai. Joto no yapha phatmani bo panda wo ma tabo phi ou. Hing khe tabo chung tini choto khato keha football, bakpa ha tabo khe uchih ha chung jam jani team manager. Joto yapha kholai di. Uchih ha, boni loge yo. Abo, boni loge loge uchih ha kaman bo panda tao yaphai rinai. Chini Golsrang Para ni tao yaphai rinai. Abo nang no tinas ti ha. Panda tabonai, bo yaphai rinai chini elaka ni somaj sebi Brahma Dinaram Tripura ni yak dei. Bari khakchangma tong ha, joto yapha kholai di. Hing khe, yak dei tao yaphai rinai. Abo yaphai rinai Purbo Bandarima VCFC. Joto yapha kholai di. Bari khakchangma tong ha. Hing khe tini Bari khakchangma tong ha. Bari khakchangma tong ha. Yachaoh la tongma bo panda tabo, tao abo no yaphai rinai, chini elaka ni somaj sebi, Bromnang Newton yak dei yo. Anando Saha. Bari khakchangma tong ha, joto yapha kholai di. Joto yapha kholai di. Bari khakchangma tong ha. Tini arrange khenai ebong houhgra rao no. Tini rinai chini Golsrang Para ex Vice Chairman Bromnang Chakradhar Reang ni yak dei. Are khakchangma tong.